Raino, millised on üldised tõed villapuude hooldamisel ja lõikamisel? Põhilised tõed on sellised, et puu tuleks kujundada suhteliselt madalaks, et saaki oleks endal ja mugav kätte saada, et oksastik oleks piisavalt õre, et valgus ja õhk pääseksid võrasse ligi, et viljad saaksid korralikult valmida, ilusad suured kasvaksid ja kui puud igal aastal järjepidevalt siis lõigata ja kujundada, siis hakkab ka puu korralikult saaki kandma, sest vastasel juhul, kui teda ei kujunda, ei lõika, siis tekivad perioodid, kus ühel aastal kannab, teisel aastal ei kanna. Kui tihti üldse villapuid peaks lõikama? Tegelikult peaks villapuid lõikama igal aastal. Aga nüüd millal täpsemalt lõigata? Põhiline lõikusaeg on ajast aega olnud kevad, talv või vara kevad, kuni pungade puhkemiseni. Ja nüüd viimasel ajal on järjest rohkem hakatud rääkima ka suvisest lõikusest. Need on teineteist toetavad lõikused tegelikult või lõikusajad. Kevadine lõikus on see, mis soodustab üldjuhul võrse kasvu. Suvine lõikus on see, mis pärsib samas võrse kasvu. Millisel kevadel siis rohkem lõigata, millisel kevadel vähem? Seda me saame vaadata eelmise aasta saagi järgi. Kui saak on eelmisel aastal väga suur olnud, siis on tõenäosus, et järgmisel aastal on saak märksa väiksem ja õiepungi või viljapungi on ka oluliselt vähem. Kui me nüüd sellisel kevadel lõikame hästi intensiivselt, hästi palju seda puud ja õiepungi peaaegu ei olegi puul küljes, siis puu hakkab oma kasvujõudu suunama eelkõige uute võrsete kasvamiseks. Sellisel kevadel, kus on puu õiepungi täis, suunab aga puu põhijõud kõik nende viljade moodustumisele ja võrse kasv jääb märksa tagasihoidlikumaks. Nii et siin saab iga aiapidaja ise juba veidi vaadata, millisel kevadel siis rohkem lõigata, millisel vähem. Milline on parim aeg lõikuseks? No, kevadiseks lõikusajaks on selline märtsikuine ilm, kus on nullilähedane temperatuur. Põhiline, et ei oleks suuri miinuskraade. Raino, sul on tegelikult välja töötatud 10 käsku, mida villapuude lõikusel silmas tuleks pidada ja mida on tegelikult võimalik ka Varraku välja antud raamatust lugeda. Kuid äkki tutvustad neid meile lühidalt? No, siin puu juures praegu on üks nendest nii-öelda käskudest näha. On ära lõikamisele lähevad sellised oksad, mis kasvavad võra seespool otse allapoole. Nagu siin on näha, sellise oksa lõikame kindlasti ära. Ja teine oks on siin näha, samuti ära. Sest sellised oksad jäävad suvel, kui puu on lehti täis, varju ja need mõned õunad, mis sinna võivad külge tulla, need jäävad väga väikeseks. Üks nendest käskudest on selline. Siin on selline oks, mis on eelmisel aastal olnud umbes nii kõrgel. Ja kõik need oksad, mis siit nüüd väljuvad, on olnud piisavalt valgusel avatud olnud. Aga kuna saagi raskus on selle oksale peale tulnud, siis ta eelmise suve jooksul vajus alla poole. Ja nüüd on see alumine oks, mis siin näeme. See on jäänud esiteks vastu maad täiesti ja teiste okste varju. Ja nüüd selle kevadise lõikusega peaksimegi me selle oksa siit ära lõikama. Nii, sellega jäävad alles kaks ülemist oksa, mis on piisavalt valgusel avatud. Nüüd sellel suvel, kui siia õunad külge tulevad, vajub see oks oma korda jälle allapoole. Ja oksa küljest kasvavad uued võrsed välja. Ja järgmisel kevadel kordub täpselt sama asi. Ja see on nagu rattakodara võte, mida iga aasta puude lõikamisel kasutame. Millised vahendid tuleks lõikusajaks valmis panna? Lõikamisel on kõige olulisemad tööriistad on siis oksakäärid. Neid on poodides saada kahte erinevat varianti. Üks on vaheliti teradega ja teine on alasi tüüpi.
Mina olen aastaid kasutanud Fiskarsi aiaturistuses, need on profiristad ja on kõige vastupidavamaks osutunud. Samal ajal olen ma hakanud kasutama Setelikist saadud Felko oksakääre, mis on Sveitsist pärit. Ja ka nendega on väga, väga mugav töötada ja nad on samuti vaheliti teradega ja jätavad väga kvaliteetse lõike. Lisaks väikestele oksakääridele on olemas jämeoksakäärid, ehk siis pikema varrega oksakäärid, millega saab lõigata ja natuke kõrgemalt oksi või siis hoopiski väga tihedal põõsal maapinna lähedalt, kuhu muidu ligi ei pääse ja eriti on see näiteks karusmarjapõõsaste puhul kasutatav, sest siis ei vigasta käsi. Kui mul on mitmed erinevad käärid töös kaasas, siis millal neid vahetada, millal alasiga ja millal vaheliti kääre kasutada? Tegelikult peakski põhiliselt kasutama ikkagi vaheliti teradega kääre, sest need jätavad korraliku lõike, ei jäta tüügast. Aga alasi tüüpi käärid on selliseks ekilõikuseks või no seal, kus ei ole see tüüka jäämine niivõrd oluline. Ja samas, kuna alasi kääridel on hoopis suurem tööjõudlus ja nad on lõikavad nagu sujuvamalt, siis jämedate okste tükeldamiseks olen mina neid kasutanud ja nad on väga head selleks otstarbeks. Aga siin ma näitan nüüd ära selle põhimõtte, kui kasutada alasi kääre tavalise oksa lõikamisel või võra kujundamisel, et mis siis juhtub ja miks ta siin selles olukorras ei ole õige. Lõikan ära selle oksa, mis on alla poole suundu jällegi, mis tuleks ära nii või teisiti võtta. Ja kui tavaliselt me lõike kohta mingit tüügast ei jäta ega see ei jää, siis vaatame, mis juhtub, kui me alasi kääridega lõikame selle oksa ära. Nii, ja juhtuski see, mida oli karta, et näete, tüügas jäi väga suur selle tõttu, et alasi kääridel on selle alles jääva oksa poole oleval lõiketeral väga suur kandepind. Ja nüüd ei jäägi muud üle, kui võtame korralikult vahelitikäärid ja parandame selle vea ära. Ja näete, hoopis madalam sai ja ei ole tüügast üldse näha. Kuna põhiliseks lõikeriistaks on vaheliti teradega käärid, siis ma näitan, kuidas kääride asend peaks oksa lõikamisel olema. Me asetame lõiketera vastu alles jäävat oksa ja tömptera on vastu ära lõigatavat oksa. Sel juhul ei mulju tömptera alles jäävat oksa osa ja samas jääb lõike aav hästi madal, ei jää üldse tüügast. Suureks veaks paljude puude puhul aedades ongi see, et jäetakse suured mitme sentimeetri kõrgused tüükad, mis hiljem korralikult kinni ei kasva, lõike kohta tekib mädanik ja see võib puu okstesse ja tüvesse minna ning puu võib aastate pärast hukkuda see tõttu. Aga mis tööriista headust üldse näitab? No, tööriista puhul on väga oluline see, et kui on palju lõigata, et käärid oleksid käes mugavad, et nad ei põrutaks kätt, sest kui me oksa lõikame, siis väga jäikade kääride puhul käsi põrub ja väsib ja läheb valusaks lõpuks. Aga mida sujuvamalt ja mugavamalt käärid töötavad, seda parem käele. Samas peavad käärid piisavalt teravad olema, et haav jääks sile, et ei jääks narvendavaid osi. See lõike koht, kust me ära lõikame, mitte vajaliku oksa, peaks olema alles jääva oksa juurest kohe. Ja see mitte suvalise oksa juurest, vaid mida jämedam oks alles jääb ja edasi läheb, seda parem.
Paljud aednikud on hakanud seda põhimõtet järgima, et see alles jääv oks peaks olema vähemalt pool selle põhioksa läbimõõdust. Tähendab, ta ei tohi olla väga peenike, mis siia alles jääb, sest sel juhul ei jõua see põhioks seda alles jäävat peenikest oksa toita. Ja siia lõikekoha ümbrusse võib hakata tekkima esiteks palju uusi võrseid, ehk nõnda nimetatud vesivõsusid. Milliseid lõikekohti tuleks turgutada haavapeitsiga? Haavamäärdega tuleb katta sellised oksad, mis on juba suuremad ja vajavad saega lõikust, aga nüüd ma näitan ka ühe põhimõtte, mida oksa lõikuse puhul veel kasutada eelkõige suurte raskete okste puhul, mida käsi ei jõua eriti kanda, ehkki see on siin väike oks. Põhimõte on selles, et kui tavaliselt lõigatakse ära hästi lähedalt jällegi ilma tüügast jätmata, siis esmalt tuleks igal juhul, olgu ta peenike või jämeoks, tuleks teha oksa ala küljele lõige, väike sisse lõige. See ei pea olema täiesti oksa vastu, vaid ta võib ka natuke kaugemal olla, aga põhiline, et on lõigatud koor ja natuke puitu ära ja alles siis alustame me oksa ülevalt poolt õigest kohast ära lõikamist. Põhimõte on selles, et kui me ilma alla seda täkket tegemata lõikame pealt poolt, siis see oks kukkudes hakkab rebima koort ja tõmbab ka selle põhioksa või isegi suurte okste puhul tüve küljes suure koore tükki lahti. Aga kui see sälk on allapoole tehtud, siis seda ei juhtu, vaid see oks lihtsalt murdub puidu keskelt ära ja pärast selle kanna, mis siia jääb, selle lõikame saega madalaks. Kui pärast saega lõikamist jääb väike kand või narmendav koore osa, siis selle silume ära ja nagu näete, on ilus madal haav, mis tuleks katta pärast haavapeitsiga. Kasutada võib ka aia vaha muidugi, aga haavapeits on mugavam. Kompo oma on väga hea. Ta on hästi peale määritav ja ta tekitab kaitse kihihaavale. Ega lase haigustekitajad sisse, ei lase vett ligi ja samas takistab ta oksa seest poolt mahla välja voolu. Põhiline on, et saaks kogu haav kaetud sellise lõike puhul nii keskelt kui ka ümberringi, et kooreservad oleksid samuti vahaga kaetud. Kui on tegemist päris suure haavaga, mis on juba seal 10 sentimeetrine, siis sellisel on eelkõige oluline, et oleks ka kaetud selle haava sisemine tumenenud osa, sest sealt kaudu pääsevad haigustekitajad hoopis lihtsamine sisse kui ilusal eledal valgel puidul. Peale kandmine käib pärast lõikust kohe ja tuleks vaadata suvel need lõikehaavad üle, kas haav on ikka piisavalt kaetud, sest kui me väga õhukese kihi oleme peale pannud, võib-olla see on juba ära kadunud. Samas mõne aiavaha puhul on see oht, et aiavaha võib lüüa suvel lahti haava pealt ja siis peaksime ta tagasi vajutama. See konkreetne haavapeits on väga hea ja püsib haaval korralikult peal, ei ole probleeme olnud. Isegi viimased kuumad suved, nendega ei ole midagi juhtunud, sest mõned vedelemad määrted võivad hakata lihtsalt poolama